Esta es la entrada a la colonia residencial Monte del Bosque. Estamos ya en la parte de adentro de la colonia. Hay seguridad privada 24 horas. Y esta es la calle que va para la entrada principal a nuestra colonia. Es una zona bastante privada de alta plusvalía, con mucha naturaleza, fauna, bosque. Esta es la entrada principal. Vamos a continuar el recorrido. Aquí al lado izquierdo podemos observar las primeras casas. Son unas casas estilo alemán. Hay aproximadamente 10 casas en este sector de acá. Y continuamos el camino. Es una zona muy tranquila. No hay estrés, no hay ruidos. El único ruido que se escucha es de los pájaros. Aquí está una casa dúplex que están construyendo. Ya terminaron la primera fase. Ya pronto se pasarán aquí unas personas a vivir. Y la casa que estamos vendiendo es aquella que se mira al fondo, aquella de color rosado, la subidita. Pero antes de llegar allá quiero mostrarles la otra parte de la colonia también, donde hay un grupo de casas ya en construcción. En aquel sector de allá hay 2 casas construidas, 2 que están en construcción y hay 3 que van a comenzar a construir. Ya casi todos los lotes están vendidos ahí, y más al fondo hay más casas. Entonces seguimos. Es decir que aquí tenemos por lo menos unos 10 vecinos en esta parte de acá. Seguimos. Vamos a subir una pequeña cuesta, no es muy empinada, y vamos a llegar a la casa que estamos vendiendo. No hemos llegado. Es una casa que está completamente cercada, de 110 metros cuadrados de construcción. Por allá podemos ver el paisaje, muchos árboles alrededor. Es una zona bastante fresca, donde siempre hay viento que sopla y refresca la vivienda de uno. Ahí están las casas que están en el sector de abajo. Ahí está la calle. Ahí miremos la casa duplex que mostramos. Aquí es el garaje para el carro. La casa. Vamos a mirar el pequeño jardín. De la entrada a la vivienda. Unas palmeras que dan sombra. Hay un gran árbol que también da mucha sombra, para que no se asoleen los carros. Y acá seguimos. Están las exoras. Ahí hay un palito de mango confite que está sembrado. Esta es la parte lateral, el patio lateral izquierdo. Engramado.
Este es el área de lavandería. Vamos a abrir la llave para que miren. Aquí hay un agua bastante blanca, bastante transparente, muy limpia. Este es una parte del patio del solar. Por acá al fondo encontramos también otro palo de mango. Es otro tipo de mango que está sembrado. Y más patio acá atrás. El sistema de agua, un rotoplas que alimenta toda la vivienda. Así que no va a faltar agua para suplir las necesidades. Bueno, ahora vamos a darle un vistazo a la parte de adentro. Vamos a entrar. Aquí lo encontramos con el porche. Tiene su tabla de yeso. Aquí nos encontramos con el vestíbulo o la presala que se le llama. Esta parte de aquí. Y aquí a la izquierda encontramos primeramente el comedor con sus cortineros. Su tabla de yeso. Acá pegado nos encontramos de otro lado lo que es la cocina. Aquí vamos a encontrarnos el primer cuarto. Ahorita está vacío este cuarto, nadie lo está usando. El cuarto. Aquí nos encontramos la sala. Es una sala bastante amplia, muy confortable, con mucho espacio, la verdad. Vamos a ir desde otro punto de vista, otro punto de enfoque, desde acá, para que se observe bien. Vamos a mirar el cuarto principal. También es un cuarto bastante amplio, con muchas ventanas, un cuarto bastante fresco. Entonces pueden ver la cama y todo el espacio que hay disponible. Tiene su walk-in closet para guardar la ropa. Tiene su baño privado. Sus sanitarios, sus lavamanos.
Vamos a ir para el otro cuarto. Es un cuarto también bastante amplio, donde caben perfectamente dos camas grandes. Con una vista hermosa hacia la vegetación. Y con su baño, que es compartido el baño. Igual que el otro del cuarto, solo que este está más acá. Ahora vamos a enseñar la parte donde está el pequeño desnivel que tenemos. Es la única parte que no es planita de la propiedad, pero que se puede en un futuro rellenar. Aquí tenemos el muro. Es un muro muy bien construido. Tiene unos cimientos de 2.5 metros y mide 16 metros de largo. Toda la casa. Esto es lo que estos son los límites de la propiedad. Aquí actualmente está esta es madera aquí porque estábamos repellando la parte esta y por eso se quedó así. Pero eso se va a quitar. Hay un poco el paisaje que se puede mirar. Ya en la parte de abajo ya es otra propiedad. Siempre yo soy el dueño también de ahí.